ntsuag sab, ua cas yuav muaj nyiaj luaj ne, ho ntshe nti tus ntxhais nyob pem ne. Kuv yuav thauj tias kuv yuav thauj coj mus rau zoo no sab, sim mus saib yog twg. Niam tij, koj tuaj los? Koj tuaj mus dab tsi os? Yog koj tuaj saib wb os? Tsuas, yog koj no los? Koj tij laug twb tias koj mas tsov muab tom no ne, koj tij laug neb mus txiav taws na, koj twb mas tsov muab tom no ne, ua cas koj tseem nyob ntawm koj? Niam tij, tij laug wb mus txiav taws es, tij laug los ua ntej lawm es, tshuav kuv ib leeg xwb es kuv tsis tau luag es, twb yog hais tias muaj tus Maiv Nplias ntawm no coj kuv los xwb. Los li ko no ces kuv maj ces kuv mus lawm os. Tub tom tsev os Ntsuag, kuv mus lawm os. Thaum tag kuv mus tim lawv na, kuv pom niag kws ntsuag na, muaj nyiaj tiag tiag li. Xyov cas koj coj mus ntsawj zoo koj coj mus ua li cas, ua cas yuav muaj nyiaj tag npaum. Koj hais kuv niag kws ntsuag ntawm no, mus ua cas muaj nyiaj no, kuv coj ntsawj zoo xwb na es, ua cas nws muaj nyiaj tag npaum li mas. Kuv mam li mus saib seb yog ua li cas nws yuav muaj nyiaj luaj. Me ntxawg, me ntxawg, koj puas nyob hauv tsev los? Nyob ces thaum twg kuv hais koj. Nyob kawg los tsev no. Tij, koj tuaj no muaj dab tsi os, muaj lwm dab tsi os? Ua cas koj yuav mus muaj nyiaj luaj li? Ob hnub ib wb mus txiav taws los xwb es ua cas koj yuav mus muaj nyiaj tag npaum li lawm mas? Tij, ob hnub ib wb mus txiav taws es koj los tseem ua ntej lawm es kuv tsis tau luag es kuv quaj quaj es txawm muaj lub pob zeb uas wb mus nyob ntawd na, es nws txawm txawj hais lus, nws txawm hais tias, nws hais tias kom kuv txhob quaj quaj, tag kis nws muab cov nyiaj coj kub rau kuv ces kuv cia muaj nyiaj xwb. Ua, yog li ko xwb, yog li ko ces kuv mus tsev lawm os. Nyob no ces ho tub tom tsev thiab, kuv mus tsev. Puag thaum kuv paub los hais tias ua cas wb tus kwv ntsuag yuav muaj nyiaj tag npaum, kuv coj nws mus ntsauj zoo tim tid na, mus puag tim lub pob zeb tid na, nws txawm muaj lub pob zeb tid txawm txawj hais lus. Nws hais rau kuv tus kwv ntsuag ntawd hais tias, kuv tus kwv ntsuag ntawd nws txom nyem, nws mam li muab ib co nyiaj coj kub ntau rau nws na. Yog li ko tag kis no koj coj kuv mus ntsauj zoo tim tid pob zeb tid na. Ua li ntawd. Ub, thaum laus lus tuaj txog ntawm no kuv mob plab dhau lawm, kuv mus tso quav los wb mam li mus na, koj nyob ntawm no tos kuv os, kuv lub mam mus. Aw, ua li mus tsuag tsuag los wb mus os, txhob mus ntev ntev kuv tsis tau luag, kuv nyob ntawm no tos koj na, puag thaum laus, mus tsuag los koj na. Thaum no Ntsuag tij laug nyob nyob yuav tsaus ntuj lawm ces nws txawm ua txuj quaj li uas Ntsuag ua ntag lauj. Ha ha ha, pog thaub laus, koj mus ua twg lawm es cas koj tsis los tos kuv? Los tos kuv wb mam li mus tsev os pog thaub laus. Ha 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 ha, pog thaub laus, ha ha ha. Koj mus ua twg lawm cas koj txawj los li os? Ha ha, tsaus ntuj lawm es kuv ua cas tau luag. Ntsuag, kuv twb muab nyiaj muab kub rau koj ntau ntau lawm es, koj twb mus lawm es ua cas koj tseem rov qab tuaj quaj quaj ntawm ko dua thiab? Yog ua li cas koj ho yuav mus quaj tag npaum li ko? Ha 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 ha, kuv muaj kwv ib tug ntsuag lawm, kuv yog ib tug neeg txom nyem heev. Ha ha ha, yuav ua cas kuv tsis tau luag nyob. Ntsuag, Yog li ko no ces hmo no koj nrog kuv pw ntawm no es tag kis kaj ntug es kuv mam li muab cov nyiaj cov kub ntau rau koj es koj mam li mus tsev os. Aw, ua li ntawd kuv nrog koj pw ib hmos ntawm no tag kis kuv mam li mus. Thaum no ntsuag tij laug thiaj li tau yawm Pob Zeb cov nyiaj cov kub hauv Pob Zeb qhov ncauj tau ib hnub no lawm los ntsuag tij laug yeej tsis tsum kiag li. Pob Zeb twb hais ntau lwm lawm hais tias kom ntsuag tij laug tsum es cia Pob Zeb noj mov tso, los ntsuag tij laug tsis kam ces zaum no Pob Zeb thiaj li tau tais ntsuag tij laug tes. Ha ha, ua cas yuav mob luaj li os, zaum no Pob Zeb tais kuv tes lawm yuav ua cas? Me thaub, koj nyob qhov twg os, tuaj pab kuv, Pob Zeb tais kuv tes lawm yuav ua cas? Koj na, tuaj pab kuv, nyob qhov twg tuaj? Koj na, tuaj pab kuv. Xya hnub dhau mus. Thaub, yog ua li cas tseem zoo li no thiab? Ua li cas Pob Zeb tseem tais koj tes koj lawm thiab, yuav ua cas zaum no na? Koj niam lauj, zaum no ces kuv kawg tuag lauj. Zaum no kuv yuav tuag es ntshe kuv xav thov koj ib qho khoom tab sis koj puas kam. Zaum no ces muab koj qhov khoom rau kuv saib ib teg, thaum ua ntej kuv yuav tuag. Thov koj muab kuv saib ib teg tso, ua ntej kuv yuav tuag. Ua li cas yuav mus haib ua luaj li, yog dab tsi cas yuav mus haib tag npaum. Koj niam lauj, kuv sab tes plas lawm lauj, koj muab kuv seb tas ces zaum no Pob Zeb tso kuv sab tes lawm, wb mus tsev. Tub ntsuag thiab Nkauj Zaj Dawb xaus li no xwb. Thov pab nias like nias subscribe rau kuv thiab, ua tsaug ntau.